si bil nekoj tip, šo na prekar go vikale paljač. Nekoja ženska mu se žalela deka ne može da mu go zapamti prekarot i to iza da objasni rekol kako upaljač bez u. Pominalo nekoje vreme i ženskava šetajki po korzo go videla od daleku i počnala da vika akm ak, akm ak. Nekoj bitolčanec patuval so avion i zapalil cigara. Stujardesata mu rekla da ja ugasni cigarata, a bitolčanecot mu rekol, šo da ne me sleziš od avionot. Me uplaši, dandalo mi go zede, izraz koji šo go označuva slednoto, mnogo me uplaši od pamet me izvad. Drugarki za vezden ili drugari za vezden. Vezden za se kogaš, elate ništo ne vi pram. Poznata rečenica pred dobivanje na kiotek. Kako se fali bitolčanec deka bil vo mnogu zemlji. Da ti go dam brat pasošo da podnaučiš malku geografija. Na denešnata lokacija kade što se naogja sendvičarata korner se naogjala budka za kompirčinja. To bilo zbirno mesto za togašnite generaciji, no pred ova budka imalo i druga budka vo koja što se prodavale cigari, vesnici. Kaj sad kulata kade što se naogja pizzerijata metro, porano se naogjala knjižarnicata so ime kultura. Stranec ne može da razberi deka vo bitola letva, kamen i zemlja nese gradežen materijal tuku fazi na pijanstvo. Predmeti koji što se upotrebuvale vo bitola se pračen mikser so koji što našite babi mu praele torti na našite roditelji, furka za trganje volna koja što se tančela so vreteno i rodan, zamena za furka koje što go upotrebuvale bogatite familiji. Na crnobelite televizori bitolčani klavale plastika gjoa vo boja bil televizoro. Ako nekoj se udri, si napravi mala grebnatinka na nekoj deloteloto, nekoj povozrasen kje reči, si ja videla mečkata pičkata i si rekla šo je ova dupka. Star bitolski običaj. Preček na gosti so slatko od smokvi i ladna voda. Kaj go sretna ovaj urupot. Urup, grd čovek,